Junta, building better Africa. So mwambiri abampanda Electoral Commission pano rufuna tipereke mpata kwa arulankhani onse amene muli nyumba muno kuti mufunse mafunsano ngati muli nawo. Choyamba ndizikupemphani kuti mutchule dzina lanu komanso nyumba yowulutsa mawu imene mukuchokera kenako ndikufunsa mafunsano. Chonde mukhale olunjika ku uthenga umene apampanda Electoral Commission apereka. Zikomo kwambiri. Thank you. My name is James. Thank you, the chairperson for Malawi Electoral Commission, Justice Sanabel Manja. My name is James Kachepa, reporting for Angaliba. I have some questions. Mwina mundiro wako kuti ndifotokoze mchichewa kuti mwina anthu anivetsere bwino. Funso langa loyambirira ndidakakonda kwambiri mwina dakha kuti NRB na inepo mpano komabe mutiyankha. Atsikimizire na Malawi kuti bungwe lanu kudzera mu bungwe lija la NRB lakutsikimizani motani nkhani yokonzekera kuti pamene mukubwerera kukachita kalembera obwereza ameneyo momwe NRB adutsa kale inunso mukadutsa mosavutikira. Funso losatira ndi makamaka olukhuzana ma version awiri amene mwatipatsira chichewa komanso English. Pali madera ena mwina ngati sinamvetse bwino mundikonza komanso ngati ndamvetsa bwino ndikuti mutiyankha moyenera. Mwafotokozapo kuti mu version ya chichewa kuti malo amene makamaka kalembera wachibwereza ameneyu ogwira ntchito ku bungwe la NRB sakapezekako. Mwina patati papezeka chotsamwitsa chomwe chifune bungwe imene ya NRB ngati bungwe la MEC mukukonzekera kukachita motani. Funso mwina lomalizira ndilonena kuti ndondomeko imene yachisankho amakamaka kalembera wachibwereza ikuchitika pa nthawi makamaka kamba zifukwa zosiyana-siyana mafurukoza zina za ukhoti. Timafuna tingomva kuti kodi bungwe la MEC makamaka kumbali ya zachuma ili yokonzekera motani makamaka ndondomeko ngati iyi mina nkutheka si ndondomeko imene bungwe la MEC idali pandani ndapake komanso nkutheka kuti pali chiopsezo sokometi kupita kuti pakhoza kukhalanso zina zofunikira MEC ibwerezenso. Kodi mukusimiza motani ku mtundu wa Malawi kuti bungwe limeneli lilokonzeka mu chisankho chimene chisomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Steve Kondapanda. Nimafuna ndidziwe kuti pobwera ndi ndondomeko kuchokera nyumba yanji. Pepani Mibawa Television. Pobwera ndi ndondomeko yokuti okhawo omwe atalembetse pano mukalembera wapadera ndoyambira omwe analembetsa ndi NRB kuyambira pa 21 October mpaka na 4 January ngasakula kuitsa. Munatsata ndondomeko ziti? Komanso adzipani omwe mmagwira nawo ntchito komanso mabungwe omwe mmagwira nawo ntchito pa nkhani yoyendetsa chisankho munakambirana nawo ndipo anavomereza zimenezi. Ndikufunsa chifukwa chokuti zipani zosiyana-siyana zopangisa misonkhano yoyimayima yomwe ikuwauza kuti aliyense amene anakanika kukalembetsa kalembetse mukaundula ubwerawu kusiyana ndi zomwe ndondomeko zomwe mwakamba pano. Funso lomaliza ndi chifukwa chani simunafune kuti aliyense amene analephera kulembetsa mu chigawo choyamba chachiwiri chachitatu kuti alembetse? Mwina ena adali kuchipatala, mwina ena anali kunja kwa dziko lino, mwina ena anali ndi mavuto osiyana-siyana. Mwina kaganizidwe ka anthu nkumanena kuti MEC mwina ikutumidwa ndi chipani china kuti ibweretse mfundo zimenezi. Zikomo kwambiri. Zikomo zanja ndaluona koma muna ntapempha kaye apampanda MEC yankhe mafunso amene afunsidwawo titenge manja amene ulendo inawo. Ambiri chifukwa cha mafunso amene abwera ndiyambe ndi James Kachepa aku Ngaliba komanso kuti mwina aliyense athe kutimva kufika patali mundilola kuti ndiyankhule muchichewa. Funso loyamba kwa Kachepa ndilo kuti kodi aku NRB akutsimikizirani bwanji kuti kumene mukayendako kukachita kalembera wachibwereza iwo ntchito agwira.
choyamba ndifotokoze kuti anzathu a NRB anafotokozera mtundu wa Malawi kuti abwerera kukachita kalembera ku magawo a phase 1 kuyambira pa 29 December kufika pa 4 January, ndipo pa 10 January anabwera kuzayankhula mtundu wa Malawi kuti ntchito imene analengeza kuti akagwira ntchito yagwira, ndipo anapereka mafigures a anthu amene alembetsa. Mafigures amenewo ndi data imeneyo atipatsa, ndipo ndikumene ifeyo tikuchotsa manambala kuti kalembera ameneyo tikupanga target anthu 271,000 zikuchokera ku NRB. Sikuti meki yangodzuka ndikusankha kuti nambala imene titatchule ndi ikuchokera ku ntchito imene agwira aku NRB ndipo atipatsa. Ndiye mwachidule a NRB agwira ntchito ndipo ife atipatsa datayi. Mukakumbukira bwino pa 9 January tinabwera kusafotokoza kuti kalembera wachibwereza tayimitsa kaye sayamba pa 10 January. Pofotokoza tinanena kuti tikufuna tipange align data ndi ma voter registration centers athu. Chifukwa chimenecho muoneso kuti ndiye kuti a NRB ntchito anatagwira, koma ife timafunika kuti timalizitse ma details athu. A NRB akakhalako kuma center inde munga mwina sizinamveke bwino, koma ndinene mobwerenza. Tikapita kuma center kumene tanena kuti tipita masiku awiri aja, anzathu a NRB akakhalapo, iwo ntchito yawo ndikukathandizira verification ya ma identification documents za anthu, monga mmene timachitira pakale mmene ma center mafezi amayendera. Mukumbukira kuti anzathu a NRB amakhala kuthandizira, ndipo ndondomeko imene idakalipo. Ntchito imene sakagwira a NRB ndikulemba anthu amene sanalembetseko chikhalire mukaundula wa unzika. Funding ilipo kuti ntchito iyi igwiridwe, ndiyankhe motero. A Steve Banda aku Mibawa TV kuti kodi tinasankha bwanji kuti tipanga target anthu amenewa. Ngati mwakhala mukumvetsera kufotokozerera kwathu, choyamba Malawi Electoral Commission imagwira ntchito mkati mwa malamulo motsogozedwa ndi malamulo. Pa nkhani ya kalembera, malamulo akuti fotokozerera bwinobwino tsatane kuti kodi kalembera ayende motani. Ndipo gawo 4 la malamulo oyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala, mu gawo 4 ndimene limatifotokozerera kuti kodi kalembera ayende motani. Ndipo mukukumbukira kuti pa 27 September ngati date ndikukumbukira bwino, tinayika notice mu gazeti kufotokoza kuti tichita kalembera, ndipo ayenda kuchoka pa 24 October kufika pa 11 December. Tizakhazika mafezi atatu, ndipo tizakhala ku masenta masiku okwana 14. Zonsezi zinali zokhonzedwa malingana ndi malamulo. Ndiye mu chikhonzero chathu chimenecho chinali chokuti munthu wina aliyense amene ali ndi chiphaso cha unzika limene lili lamulo ndithu ndi amene aloyenerera kuti azalembetse mkaundula wa voti. Koma mkati mwa ndimemo kunabwera chigamulo cha ku khoti kunena kuti mwina pala anthu ena amene chaunzika alibe, ndi anthu amene wakuti athandizike mosavuta, anzathu a NRB ayike ndondomeko zothandizira anthu amene angafike ku voter registration center koma chaunzika alibe, amene wathandizike kuti apeze chaunzika. Akapeza chaunzika ndi alembetse. Mugawo loyamba, chifukwa chokuti chigamulo chinabwera mkati mwa ndime, anzathu a NRB sanakwaniritse kuti ayike ndondomeko zimenezi, ndiye ife tinafotokozera kuti tizachitanso kalembera ku gawo loyamba kuti tithandizire gulu limeneli limene linalibe chaunzika. Gawo lachiwiri ndi lachitatu monga nafotokozera, pali wena anafika ndithu ku ma centers koma anayamba kulembetsa ndi anzathu a NRB, koma amene imafika tsiku lotseka masenta koma feza amene chaunzika chinali chisanatuluke. Ndiye commission polingalira zonsezi komanso likwaniritse chigamulo cha ku khoti,
lalunjika kuti lithandiza magulu amenewa. Ndiye mukandifunsa kuti kodi commission criteria yaitenga kuti, choyamba tiyambe ndikuyang'ana malamulo kuti criteria ikuchokera ndi mmene malamulo akufotokozera mu gawo 4 komanso gawo 12 la lamulo loyendetsera chisankho komanso chigamulo cha ku khoti chimene chinafotokozerera kuti anthu athandizidwe motani. Mukaona funso lina limene likubwera mwina funso limene lili kuseri kwa funso lanu ndilo kuti koma munafunsanso actually ndikuti chifukwa chani simukungotsegulanso kuti anthu alembetse. Choyamba gawo 4 la lamulo loyendetsera chisankho limafotokoza kuti kalembera achitike masiku osachepera 7 osapitirira 14. Lamulo lisili kunena kuti commission ndi mphamvu yongoonjezera voter registration, kusonyeza kuti sitingangodzuka tsiku lale ndikunena kuti tawonjezera masiku chifukwa kuti mphamvu imeneyo tilibe. Komanso tikumbukire tikamafunsa funso ndi kumaganizira nkhani ya kalembera kuti wina aliyense amene amafuna kuti akalembetse ndipo chaunzika anali nacho anali ndi masiku 14. Phase iliyonse inali ndi masiku 14. Mukaona manamba zitapereka aja projection inali 10 million, anthu amene akalembetsa ndi 7 million, anthu amene 10 million ndoti ali ndi chaunzika sikuti alibe. Pa anthu 10 million aja 3 million anasankha kuti akhale ku nyumba kwawo. Zoona ena mwina amadwala, ena anachokapo, koma lamulo limafotokoza kuti munthu alembetse nkalembera kufunika kuti apite ku voter registration center ndi chaunzika chake ndipo akalembetse, kusonyeza kuti ngati munthu safika ku registration center ndiye kuti satha kulembetsa. Meki ilibe mphamvu kuti ichite kuntsatira munthu pa khomo pake kuti alembetse. Munthu akufunika kuti anyamuke pa khomo pakwawo abwere asalembetse. Ndiye 3 million anthu awa anasankha kuti asabwere, inde ena amadwala, ena mwina anachokapo, koma gulu lambiri linasankha kuti lisabwere. Tikamakamba nkhani za kalembera tiganizire kaye mafigures ameneyo. We should look at the bigger picture and understand what is going on. Kwa anthu amene sanathe kulembetsa chifukwa chaunzika alibe ku gawo loyamba ndi amene takhonza plani ya chibwereza. NRB apita kukalemba, ifeso tikupita kuti tikathandizire. Gawo lachiwiri ndi lachitatu anthu amene amafuna kulembetsa chaunzika analibe anafika kuma centers, process anayamba koma sanamalize. Pozindikira izi commission yanena kuti ipitaso. Ndiye mukaona manumbers amene ndatchulaja 271 si anthu ambiri eti ndi anthu apang'ono. Ndiye ndimafuna kuti tikamaganizira funso iliro kuti simukungotsegulaso tiganizire choyamba malamulo akupereka mphamvu yotani ku Malawi Electoral Commission, komanso the numbers are speaking for themselves, they are telling a story. Tiyeni tionetsetse bwino pamene popo. Anzathu azipani timagwira nawo ntchito ndipo stage ina iliyonse imene Malawi Electoral Commission ikutenga imafotokozera. Tisanalengeze kwa mtundu wa Malawi kuti tikhala ndi kalembera wachibwereza, tinali ndi msonkhano ndi azipani. Choyambirira tinakumana ndi chipani cha DPP, UTM ndi Afodi paokha pa 20 December ku BICC. Titakumana ndi zipani zimenezi tinafotokozera ndondomeko zonse za supplementary voter registration kuti tichita motani, tipanga target ndani ndipo tipanga masiku ake ati. Titakumana ndi zipani zimezi masana tinakumana ndi Center for Multiparty Democracy. Nguwafotokozereranso kuti njirayi tiyenda motere. Ndiye ngati wena akuyenda kumanena kuti alese abwere azalembetse uku ndikungolakwitsa chabe, koma uthenga unaperekedwa ndithu pa 20 December. Atolankhani enanso munaliko ku meeting kumeneko, simunakhale nawo mkati mwa meeting imo koma munalipo ndithu ndipo munapatsidwanso tima brief interviews kufotokozera kuti zayenda motere ndipo tapanga motere. Mukafunsa kuti kodi Malawi Electoral Commission sikutumidwa ndi chipani china, yankho lapafupi ndikuti ayi, Malawi Electoral Commission ikutsatira malamulo amene anakhazikitsidwa m'dziko muno, komanso pa nkhani ya
supplementary voter registration tikulondoloza chigamulo cha ku khoti chimene chinaperekedwa pa 25 October 2024. Ndikukhulupirira kuti ndayankha mafunso onse zikomo. Zomwe ambiri nditenge manja otsiriza ndi panali dzanjapa panali dzanjapo tizathera uko awiriwa mwachangu tiyeni. Ndine Kambani Banda, freelance reporter. Mafuna ndifusepo makamaka pafunso mwe anafunsa so Steve Banda kunena kuti muchitako nji ameki makamaka ngati kwa ma MPN omaso makansala ena amene maderamu akumafalisa mbiri ngati mene kunena kuti aliyense kaya nthawi imene chasanafune kulembetsa pano pakhoza kupita kukalembetsa muchitanji ameki pa information ngati mene mwe ikupitidwa ku mtundu wa Malawi. Ule mukusokoloko ine ndi mayamiko phiri ndochokera ku Africa Brief Online Publication. Ningofuna kuziwa kunena kuti poti ino ngati ameki poyamba munali ndi chikonzero choti kalembera amene akubwerayi achitike masiku 5 komano pano pamasitha kunena kuti achitika masiku 2 imene ili 2 days potengera kuti figure imene iyi ya 271,000 ndi yochepa ndoti mungakwanise kulembe anthu amene wawa masiku 2 amenewa. Ndiye ndingofuna mungu tisimikizira kuti kodi ndizoonadi kuti 2 days imene iyi ndi nthawi yokwanira bwinobwino yoti mungakwanise kulemba anthu kwana 271,000 ziko. Ine ndi Eve Maserenga kuchokera ku CFC Radio. Mwanena kuti nthawi yoyambira yakalemberayo ndi 8 o'clock kutseka 4 o'clock. Ndiye mwanena kuti 4 o'clock ikakwana koma anthu ali panzere. Zipangizo zanu zimaziza siyo kugwira ntchito. Sono muzathandiza bwanji anthu amene adakali panzerewo sizabwesa chipirikiti china chake. Zikumukwambira che ine ndi Jafet White Tole kuchokera ku Chivomerezi. Funso langa ndionena kuti mumakamba nkhani yokhuza masenta amene agwira ntchito mu chisankho okera makalembera wa uchibwereza uyuyu tino masenta 6339 mukufotokoza kwanu onse amene agwira ntchito kumene amene agwira ntchito apapa ndi 1974 kutanthauza kuti 4365 sakugwira ntchito. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti mwatsimikizira bwanji Malawi kunena kuti ndimamva mukufotokoza kwanu mudayankhulaponso kunena kuti mwati anthu amene 271,000 ewa mukuona kuti ndoyandikira ndi masenta amene 1974 amene akutsegulidwa munagwisa ntchito chichewa kuti kuyandikira. Ndiye ndimafuna ndifunse potengera ndi kayendetsedwe kathu kakalembera wa chisankho kunena kuti pamene ukulembetsera iweyopo ndi pamene udzaponyere voti mpaka na mwina mutadzatsegula ndondomeko ina imene anthu amatha kupanga transfer. So ngati tikugwisa ntchito chichewa kunena kuti 1974 centers akuyandikira kumene kwapezeka anthu awa 271,000 zikutanthauza kuti anthu alembetsa paliponse kapena mwina mutitsimikizira kunena kuti 271,000 ewa ndi amene akupezeka m'masenta okwana 1974 amene akhala akugwira ntchito specific. Ndimafuna mwina mutamasula bwinobwino amenepo kunena kuti anthu amukuwalemba muyandikira ndi masenta kapena ndi senta adi imene mwapezapo kuti anthu akuchokera kumeneko. Mwinanso ndiyandikira nkumanena kuti maboma amene mwatchulawa amene akalembera ochibwereza akhala kuchitika kodi ndi maboma amene mukupezekadi anthu 271,000 ewa kapena mwina tangosokera pale kuti mwina kalemberane wa dziko lonse mwinanso tipite dziko lonse sinakhale specific pa 28 districts amene mwatchula mwina amene ponso mukhale kuti mwapangapo highlight mwina mukamafotokoza. Funso langa lomaliza ndilokhudzana ndi budget kapena kuti ndalama zimene zigwiritsidwa ntchito pa kalembera ameneyo mwina sindamve mukutchula kuti kodi zitenga ndalama zochuluka bwanji potengera kuti zambuyozi mwina nzodziwika komano izi zitsopano kodi mwayika chiwerengero cha ndalama zochuluka bwanji zimene mugwiritsa ntchito pa ndondomeko imeneyi zikomo. Dzina langa ndi Bonwelo Phiri kuchokera ku Litala FM. Ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndiona kuti tili ndi dera lina limene lili kuzomba dera limene lili pakati pa chigwa cha phiri la Zomba komanso la Malosa kumene kulibe network.
ndidaonapo nthawi nake ntapita umeneku amati olembesa jamwina nthawi yasala pang'ono kuti atseke amanyamuka kunyamula machini onse nkukwera phiri mpaka pa phiri la Zomba pamwamba. Ndiye mwapereka 2 days zimene mwanena kuti nzokwanira. Kodi chifukwa chena kuti anthu amene amanyamuka nthawi yabwino foloko isana kwane sizikupereka chithunzithunzi chonena kuti pazakhala anthu ena amene mwina sazalembesa azakhala atasidwa pa nzere cholinga choti anthu akuthamangira network pa phiri la Zomba. Funso la chiwiri ndiona kuti mwapereka 2 days zimenezi monga mwanenera, komano tikuona kunena kuti pali zifukwa zina zimene sitingazithawe. Kuzengereza kuja kunyalanyaza ndi nkhani ina, koma tili mnyengo ya mvula imene pano pativomere kuti kumwamba kwatikomera. Komano mvula yayerekeza kuti mwina yafika, mwina tsiku la mtunthu kapena mwina hafu ya tsiku, anthu amene wawa mwina otsalawa sipazakhala kuaganiza kwa anthu mwina wake potenga kuti siwo sivuta mwina, koma ndi chilengedwe chimene mwina chapangisa kuti anthu amene wa asalembese. Zikomo kwambiri. Zikomo. Okay, dzina langa ndine Kasimu Aubi kuchoka ku Zodiac. Tingopolisha fori mafunso nawo adutsamo. Kwambiri ndimafuna ndifunse kuti mavuto ena amene amakhala m'masentamu ndi failure ya system yanu imene. Kodi chovuta nchani kuti ngati mene machitira mbuyomu kuti anthu aja alembetsa amene ali pa line ula anafika kale nthawi chaisana kwane yotseka ichi kuwapangabe consider. Mafuna mudati tambasulira kuti cheni chimene chingavute pamene popo ndi chani. Funso lachiwiri, kuponya vote ndi ufulu umene malamulo a dziko lino amapereka. Apapo chachidziwikire kuti system imene mukutsatira inuyoyi ndiye kuti pali gulu lina lake loti nokhanso ngati ameki mukuvomereza kuti anthu amenewo sazaponya vote ngakhale ali eligible kuti atha kuponya vote. Simukuona kuti mukuthandizira kuphwanya ufulu wa anthu amene ali ndi kuthekera kuti akanatha kuponya vote chikhala kuti analoledwa kuti alembetse chifukwa zakazo nzokwanira chabe kuti mwina mafeze enaja sanapange cover. Lomaliza ndi limene anafunsa anzanga kuti ndondomeko imeneyi mugwiritse ntchito ndalama zochuluka bwanji. Zikomo. Zomwambiri mafunso athu athera pamenepo ndi apempha pa mpando wa Malawi Electoral Commission kuti ayankhe mafunso amenewo, akatha kuyankha atitsekerenso msonkhano wathu wa lero. Zikomo. Ndithokozeso mafunso onse amene abwera. Ndiyambire akambani Banda freelance journalist, ma MP ne makhansala amene akupereka information yolakwika tipanga bwanji. Choyambirira ifeyo ngati ameki udindo wathu ndiwoti ifeyo yamba tipereke information yoyenerera ndi zimene tikupanga panozi, kupereka information kwa mtundu wonse wa Malawi. Kupatulaponso tikhala ndi maprogramu pamene tizikhala tikufalitsa ndithu mauthenga amenewa amene titawamve kuti kodi akupereka uthenga wolakwika kusiyana ndi umene tikupereka ifeyo, ndi kuti tiwafikira kuti tonse tikhale tikuyankhula message imodzi. Cholinga china chimene atolankhani timakupemphani kuti tikupatseni information ndikuti inuyonso you are the mouthpieces in your spaces. Ndiye kuti chikhulupiriro chathu ndicho kuti inuyo mmene takupatsani uthengawo you are going to disseminate information imene tapereka ife, sikuti mukayikhotetsa ndi kukayitembenuza kuti chikatuluke china. You are going to take the exact information that we have relayed to you and you are going to disseminate it in your spaces and on your channels kuti information yoyenerera ifike patali. Komanso ndikukhulupirira kuti anzathu achipani ndi ena aliwonse ma stakeholders athu akutimva ngakhale tikuyankhula pano. Ndiye kuti nawonso ali ndi udindo kuti atenge uthenga oyenerera ndikukapereka kwa Malawi kuti tonse tigwirane manja tichite chinthu choyenerera as we serve the people of Malawi.
Mayamiko Phiri, zoonadi tinanena kuti tidzagwira ntchito masiku 5 koma monga mmene ndafotokozerera ndiyo kuti tikaona the numbers amene tikupanga target 5 days does not make sense. It is not going to be prudent use of financial resources, public resources, kuti tingotsegula masenta for 5 days when we know kuti number imene tikupanga target ndiyochepa and the Malawi Electoral Commission has capacity to absorb this number within the 2 days. Monga nafotokozerera in my remarks, munaona mmene ntchito yakalembera imayendera pakakhala kuti pa center pachuluka anthu ambiri timaonjezeranso ma operators ndi ma machines kuti anthu athandizike mu nthawi yoyenerera. Zonsezi ndikungofotokozera kuti ndiyankhe funso lanu kuti inde a Malawi Electoral Commission ndiothekera ndipo tigwira ntchito kuti anthu athandize in the 2 days adequately. Ivi mazengera ku CFC ma centers ndithu akatsegula 8 am kufika 4 pm ndipo pofika 4 pm pa 3 February makina athu azatseka. Ndipemphe mtundu wa Malawi kuti chonde bwerani nthawi yoyenerera, musachite kudikira kuti ndizapita masana on day 2 chifukwa simungadziwe kuti potulukirapo mukatulukira kula anthu angati. Ikakafika 4 koloko makina wakatseka kusonyeza kuti palibe amene atakalembetsedwe. Ndiye tiyeni tisayese zida kuti kodi makina watsekadi kapena ayi. Chonde bwerani muzalembetse mu nthawi yoyenerera. Izi tikukhulupirira kuti sizikabweretsa chisokonezo chifukwa munthu amene akufuna kulembetsa ali ndi mtima ofuna kulembetsa achita china chilichonse chimene angathere. They will do everything in their power to present themselves at voter registration centers in good time. Jafeti Tawale, I'm not too sure if I got the last name right. Koma mafusa kuti kodi ma center 1974 amenewa. If I was to paraphrase your question, tapanga identify bwanji ndipo kodi anthu amene tikunena kuti tikuwatsatirawa ali kuma center kumene koko mene tagwirira ntchito ndikuyang'ana kuti kodi manambala wali kutiko chifukwa sizingatheke kuti titsegule center at Mount Sochi when people are in Chilomoni. Mwandimvetsetsa it. So the centers amene tachula 1974 they are going to be opened kumene kuli anthuko or the nearest kumene angakafikire chimodzimodzi with the voter registration exercise. Ma centers anatsegulidwa onse aliyense amapita kumene kunali kufupi ndiyeyo. So to answer your question, Mr. Tawale, is it Tawale? Tole. My apologies, Mr. Tole. Sindinakumveni bwino. In short, anthuwa ma centers ali kumene kuli anthuko kuti athe kufikira kalembera mosavutikira or the nearest voter registration center for them. Budget, let me just say roughly 7 billion is available for this exercise, and that is the anticipated amount. Fuso limene londe kuti ndayankhaso fuso lomaliza limene linachokera kwa Kasimu Aubi. Litala mwakamba za kuchigwa ndi ku malosa kuti anthu amakwera phiri. I will not go into the factual allegations that you have made. Koma ndikuona ngati the gist of your question was kodi anthu akalembetsedwa within the 2 days. Choyamba ndifotokoze kuti kalembera wathu makina wathu samalira network kuti munthu alembetse. Mfundo yayikulu yoti mugwire ndi imeneyo kuti munthu alembetse samafunika network. Ndiye kuti olopatakhala kuti pa center po ndi pamalopo kuti palibe connectivity. The EMD is still going to work anthu alembetsedwa. The network is only required for transmission of data, not for the actual registration. Rainy season we have capacity kuti tigwire ntchito. We take cognizance of the fact kuti ndi nthawi ya mvula
mukaona planning yathu ifeyo kalembera amayamba 21 October kulekeza 11 December tikanakhala kuti ntchito tinagwira monga mmene tinakhonzera pano bwezi tikukamba ma processes ena not voter registration koma chifukwa chokuti kunabwera the court order that needed to be given effect to, that is why we have extended and tikupezeka kuti tikugwira ntchito iyi deep into the rainy season. But the voter registration has to happen now. As you all know, sikuti kukonzekera chisankho kuthera kalembera kuli ma processes ena kutsogoloko. If you look at the electoral calendar that was shared with all the media houses or that you can access on our website, muona kuti tili ndi ma stage angapo okuti tigwire between now and polling on 16 September. So the supplementary voter registration has to happen now so that we can also conduct the other processes kuti tikhale ndi smooth transition between the stages up to polling. Kasimu, I will be from ZBS. Mwakamba kuti malingana munayamba statement yanu ndi kuti malinga ndi failure of your system ndi nali ndi funso failure of which system koma poti isi back and forth yet ndingoyankha kuti ifeyo our machines, if you look at the track the history of the voter registration kuyambira pa 21 October to 11 December when we closed, our machines operated without any failures. And the supplementary voter registration, our machines are also going to work. Mena anagwirira ntchito palibe failure ina iliyonse. In other words, anthu asadenkhawa kuti kalembera sakayenda, kalembera mmene tabwera kufotokozerera chonchi kusonyeza kuti ifeyo takonzeka ndondomeko zonse tayika kuti ntchito igwirike. Anthu amene sanakwanitse kulembetsa alembetse kuti nawonso akathe kuponya nawo voti. Akasimu munakambanso kuti kuvota ndi ufulu aliwonse wa munthu ina aliyense, and to borrow your words mukunena kuti zikuoneka kuti ifeyo Malawi Electoral Commission tikuvomereza kuti anthu ena tiaphera ufulu wawo satha kuvota. Ndikanathanso kufuna kuti ndikubwenzereni funso kuti ndimvetsetse koma I'm not going to do that, but what I'm going to say is tikamakamba nkhani izi tizikumbukira kuti kulembetsa kalembera is voluntary, palibe amene amakakamizidwa kuti akalembetse. Aliyense amafulumizidwa, they are encouraged to go and register because it is a civic duty and a right of every citizen. Koma munthu ina aliyense tikamufotokozera kuti mukufunika kuti mukalembetse sitingamukakamize. Ineyo siningabwere kwa inoyo Akasimu ndikugwirani pakhosi tiyeni mukalembetse ndi ufulu wanu. No, I'm going to tell you, you have the right and the duty to register, but the choice remains yours. That's why if you see timati your vote, your right, your choice. Ngati inu ifeyo takonza ndondomeko zonse, tapanga center, operator aliko, makina alipo, inuyo you choose not to come. Sitingabwere kunyumba kwanu kuzakufunsani kuti chifukwa chani simunabwere kuzalembetse ndikukokani kuti teni mukalembetse, because then will also be infringing on your right, because kulembetsa ndi kwa ufulu. The same thing ndi kukaponyaso vote. Ikafika nthawi ya polling pa 16 September, we are going to encourage those who have registered to come out and cast their vote. Koma sitikakamiza munthu kuti azaponye vote chifukwa umene wonso ndi ufulu wake. Tikamukakamiza ndi kuti tamupheraso ufulu wake. Ndiye ndikamakuyankhani funsoli ndikutengeni back to the figures. We had a projected 10 million okuti ali ndi chaunzika kale amafunika kuti abwere. Only 7 million decided to come. Ifeyo sitikanakakamiza kuti anthuwo abwere azalembetse, koma chifukwa chokuti pali 3 million people who have not registered, it will be very wrong kuti tinene kuti anthu 3 million amene wataphera ufulu. Taphera ufulu bwanji? Center inaliko inatsegulira 14 days, they chose not to come.
I think tizizoona zinthuzi mu context yabwinobwino kuti timvetsetse kuti chimene chikuchitika ndi chani. Kwa anthu amene analibe mpata kuti alembetse nkona tikunena kuti tichitanso kalembera wachibwereza kuti tiathandize, because this group of people did not have the opportunity kuti alembetse foti chaunzika chawo asanamalizitse. That is why the commission is coming back and saying we are going to conduct supplementary voter registration kuti gulu limeneli tilithandize, but for those who stayed at home voluntarily sitinganene kuti taphera ufulu, tikatero ndiye kuti sitinafotokoze bwino. Funso lanu lomaliza ubi linali la budget limene ndayankha kale. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tikafika pa mundilole kuti ndipereke mawu omaliza amene angokhala mawu okumbutsirira. Choyamba tichita kalembera wa chibwereza kuti tithandize anthu a gawo loyamba amene sanathe kulembetsa kalembera wa mavoti chifukwa chokuti sanathe kulembetsa kalembera wa unzika. Ndiye INRB anafika kwa anthu amenewa alemba, ndiye ifeyo tipitano ku masenta kuti anthu amenewa athe kulembetsa. Kalemberayu ayamba pa 20 ndipo tizamaliza pa 3 February. Mafezi ndinafotokoza kale chifukwa cha nthawi ndiloleni kuti ndisadutsemonso, koma the statement will be provided. Chonde kwa anthu amene anapita kukalembetsanso ndi anzathu aku NRB kuyambira pa 21 October mpaka pa 4 January, ikafika nthawi ya gawo lanu chonde fikani ndithu ndi chaunzika chanu kuti muzalembetse, chifukwa tikamaliza kalembera wachibwerezayu sipakhalanso nthawi. Pali ena mwina akuzokhala kuti nthupi sakumva bwino, chonde ngati kungatheke zikokeni ndithu mubwere muzalembetse, chifukwa malamulo athu sakutilola kuti timutsatire munthu kumene ali. Munthu akufunika kuti abwere ku voter registration center azalembetse. Magawo monse tikhala 2 days ndipo tizikatsegula ku center kwathu mawa 8 koloko kutseka 4 koloko. Chonde fikani nthawi yabwino, musadikire kuti nthawi ithe ndiye mufike kuzalembetsa, fuka zikakhala choncho ndiye kuti siziyenda bwino. Ndikuthokozeni. Chomaliza ndipemphe chonde information imene mutapange relay ikhale imene tapereka ife kuti tauze mtundu wa Malawi information yolondola yokhayokha. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni nonse. Club Junta, building better Africa.